Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanyoe ka meurumpok lom melalui channel YouTube Imran Pasé. Channel yang sangat sederhana namun bermanfaat bagi geutanyoe bandum yang ta-share informasi-informasi terkini di Aceh terkait isu-isu terkini menyangkut dengan nanggroe geutanyoe, nanggroe Aceh. Kru seumangat ulôn kheun keu bandum rakan nyang seulama nyoe ka neusupport dukungan mandum keu ulôn tuan, nyang ka neubri masukan-masukan sabe na lôn baca komen-komen daripada ureuëng droeneuh. Teurimong gaséh ulôn kheun sigoe teuk keu ureuëng droeneuh mandum nyang na bansigom nanggroe Aceh dan nyang na di luwa nanggroe Aceh nyang sabe neunonton channel YouTube ulôn tuan. Channel yang sangat sederhana, akan lôn perbaiki bacut-bacut, pat nyang kureueng akan lôn peumantap lom. Lôn mita ureuëng edit bupah bila kureueng paih edit. Karena nyoe beutôi-beutôi channel yang alami, sederhana, melalui jaroe ulôn tuan dan pemikiran-pemikiran ulôn tuan, hana copy paste. Jadi, lôn lakée masukan bacut bak ureuëng droeneuh rakan melalui video nyoe. Peu kheueh video balasan keu Rea, Fadilah dan Abusyik Ureuëng Gasien ka lôn peuseb, ataupun peue lôn lanjut lom. Meunyoe bagi lôn pribadi, lôn rasa ka seb dan ka lheueh lôn bongkar mandum keuburukan-keuburukan awaknyan supaya bék salah paham adoe-adoe geutanyoe nyang na di nanggroe Aceh. Keuburukan Rea, Fadilah cuma ôk sagai, mita, subscribe. Hana masalah, nyan hak jih. Cuman bék hina gob. Keuburukan Abusyik menghina dan menghujat ulama, membolak-balikkan fakta, termasuk jipeugah tuduhan nyang poh tokoh-tokoh Aceh nakeuh Meuntroe Malik, nyang poh tokoh-tokoh Aceh nakeuh Mualem. Na jiteupeue lé jih, na jiteupeue lé aneuk manyak ciret nyan, dit na abéh péng Meuntroe Malik, péng Meuntroe Amir, demi geupeudong saboh geurakan Aceh Merdeka, dit na abéh. Na jiteupeue lé jih. Ban. Nyang peureulée poh tokoh-tokoh Aceh nakeuh musoh-musoh nanggroe Aceh, kon ureuëng peujuangan. Tanyoe peujuangan, ureuëng peujuangan peureulée keu tokoh-tokoh Aceh, profesor-profesor peureulée, hana peureulée tajak poh. Jadi, bék ka jieb ubat nyang jipeugét lé musoh. Hai Abusyik Ureuëng Gasien Kanada, ngeut ujong ceurapée weuek thén, muka gincu lagée ceurapée. Nyoe lôn kheun haba keu tanilheueh. Jadi lôn kheun keu tanilheueh mungken hana lôn balah lé bah pih peugah beurangkaban, karena ka ramé saran dari rakan-rakan, dari ureuëng tuha-ureuëng tuha geupeugah bék lé ka balah ka jeuet nyan. Ya keuh, alhamdulillah meunyoe kana lagée nyan. Teuma meunyoe na nyang parah-parah kan payah tabalah cit. Bila hana tabalah, sayang teuh. Sayang teuh generasi geutanyoe eunteuk mubalek pikeran watée jikalon video nyan. Aneuk-aneuk miet barayeuk nyang ureuëng tuha han balek lé. Jipike ka beutôi lagée jih peugah. Ka beutôi jih ngon Abu Tumin, ka beutôi jih ngon Abu Mudi. Maka jih lôn sebagai tumbal, sebagai korban, adak pih dihina lé keulompok-keulompok nyang pro keu jih, lôn teutap lôn balah. Teutap lôn klarifikasi, teutap lôn klarifikasi bandum peue nyang jipeubrok ulama-ulama Aceh, nyang jipeubrok tokoh-tokoh Aceh, lôn bantah mandum. Dan lôn bongkar keuburukan-keuburukan jih, teumasuk masalah cu HP. Nyan hana lôn rekayasa. Nyan langsong dari Malaysia geu-WA dan geutelepon lôn geupeugah. Memang jih dasar pancuri. Di gampông kon pancuri sampai u Malaya 2003, iteumé cu HP gob saboh teuk. HP aneuk, adik, HP ureuëng Keurumane, adik salah sidroe peujuang cit nyang tinggai di Malaysia, di Johor. Jadi nyan tatôb ju keudeh, kan nyang penting ka neuteupeue soe Abusyik dan soe Rea, Fadilah. Nyan ureuëng-ureuëng nyang hana manfaat bagi Aceh, ureuëng-ureuëng nyang hana sayang keu nanggroe Aceh, ureuëng-ureuëng nyang mita péng bak media sosial melalui, dengan cara tidak baik. Nah, ilôn meusti neupeugah, "Irok ka mita péng cit bak media sosial." Ilôn lôn mita péng cit. Ha, kiban hana mita, mita ka ibi nyoe kon peureulée péng. Ha, tapi dengan cara-cara nyang gét. Ha, karena media sosial nyoe meunyoe gét tapergunakan, insya Allah akan gét. Ha, nyang positif-positif mantong, hal-hal nyang positif. Jadi hal-hal penghinaan, fitnah bék lé. Ha, ka seb. Ha, jadi bék nyan. Teuma meunyoe memang dilanjutkan lom teuk na tim lôn, na rakan-rakan lôn nyang akan membalah. Ha, na rakan seluruh Aceh na rakan lôn dibalah video-video bangai awaknyan. Hana peue jak preh. Hana geuteumeung jak balah lé ureuëng nyoe, jak yue balah droe bak Meuntroe Malik, yue balah droe bak Mualem, telepon awaknyan, yue balah bak awaknyan. Nyan akai-akai thot, peurangui thot, lakée KTP gob, lakée alamat. Lheueh jok alamat, lheueh jok KTP, nyan tuléh bak Facebook. Cok tipék bak Facebook, peumalée. Nyan ban. Nyan keuh peurangui-peurangui ureuëng kiban, peurangui-peurangui inong janda, Cina janda. Cina janda mita lakoe nyang keuh lagée peurangui Abusyik nyan. Jadi teuôb ibarat lewat Pakistan di Kanada hana meupura lawan pih. Meunyoe ngon bangsa droe, uma igrôp-grôp beuhe that-that sang-sang. Ha, keu lam kama nyan na sabe-sabe. Jadi rakan, melalui video nyoe lôn bi tée bak ureuëng droeneuh bak uroe nyoe, uroe Sabtu tanggal 14 Maret 2020 ataupun 18 uroe buleuen Rajab, buleuen mulia. Hana treb lé tanyoe akan tatamong buleuen Ramadhan. Jadi melalui video nyoe cit lôn peusampoe nibak rakan-rakan mandum nyang di Kota Langsa, khusus jih kader dan pendukung Partai Aceh, simpatisan Partai Aceh dan Komite Peralihan Aceh. Seulamat ateueh ka geucok tanggong jaweueb ateueh terpilihnya Toke Seuuem ataupun Usman Abdullah sebagai PLT Ketua Partai Aceh ataupun Ketua DPW Partai Aceh Kota Langsa. PLT, ya, pelaksana tugas Ketua Dewan Pimpinan Wilayah Partai Aceh Kota Langsa. Nyan ketua sementara rakan beuh. Semoga anteuk ukeue akan na ketua nyang definitif. Jadi melalui video nyoe lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh sigoe teuk, video-video bantahan-bantahan keu Abusyik ngon Raya Fadilah ka lôn seutôt ilée siat. Ateueh saran rakan-rakan, ateueh saran ulama, ateueh saran gurée-gurée bandum. Jadi ka geukheun teurimong geunaséh keu lôn, ka seb nyan nyak, bék lé bah meunan keudeh untuk meunyoe memang parah lom, tabongkar lom. Karena habéh lôn bongkar keburukan-keburukan Abusyik. Mulai deh di gampông di Laweueng sampai troh u Kanada, sampai troh u Norwegia, troh u Denmark lôn bongkar mandum peue-peue nyang ka peulaku. Jadi jih kon tokoh mandua ngon Raya Fadilah, kon tokoh Aceh, kon ureuëng peujuangan, kon ureuëng sayang keu Aceh. Jih hanya ureuëng mita viral melalui channel YouTube, walaupun channel jih hana jiteurimong lé YouTube, hana jijadikan sebagai partner. Bukti jih iklan dit, hana iklan, na iklan saboh-saboh. Jadi hék cula caloe teunak ulama, jihujat ulama, 2 juta bayeue per buleuen. Teuma 2 juta ka hana sesuai. Habéh akidah reuloh, habéh maruah teuhanco, 2 juta. Hana yum tanyoe, hana maruah geutanyoe. Maka jih, rakan lôn, lôn saran, apabila ureuëng droeneuh peureulée subscribe buleuen,